Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Урыстәылатәи атәанчахәы змауа Аԥснытәи атәанчаҩцәа 2015 шықәсазы ирзацлаз аԥара рызшәара иалагоит. Аԥыза-министр Артур Амқәаб Очамчыра араион Лашқьындари Аӡҩыбжьеи ақыҭақәа дырҭааит. Раԥхьаӡа акәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахархәаратә математика акафедраҿ адипломтә усумҭа хьчан аԥсышәала. Ииуль 1 инаркны аԥсуа тәанчахәы мацара зауа Аԥсны атәылауаа ртәанчахәы иацлаз аԥара рызшәара иалагоит. Абри аҩыза адҵа иқәиргылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аџьеи асоциалтә хьчареи рминистр иҿаԥхьа. Ари акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа 2015 шықәсазы ирзацҵаз аԥара зегь рызшәахоит. Аԥсны инхо Урыстәылатәи атәанчахәы зауа Урыстәыла атәылауаа уахь иаҵанакӡом. Урыстәылатәи атәанчахәы змауа Аԥсны атәылауаа ртәанчахәы ацҵаразы ақәҵара анрыдыркыла ашьҭахь, аџьеи асоциалтә хьчареи рминистрра рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара иалагеит еиҳа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу атәанчаҩцәа. Атәанчаҩцәа 2015 шықәсазы ирзацҵаз аԥара рызшәахоит Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара аҟынтәи, 2016 шықәсазы Аԥсны абиуџьет аҟынтәи. Инеизакны атәанчаҩцәа ирызшәахо аԥара 136 миллион мааҭ иартәоит. Здесь надо чётко обозначить. Это доплаты к тем имевшимся ранее у нас понятиям, как пенсии, да, как пособия, да, и всё остальное. Да. Теперь эти суммы возрастут. Насколько я осведомлён вами, пенсионеры по возрасту, если ранее получали 500 рублей, 500 рублей, теперь 1000 рублей добавится. Если вчера ещё пенсионеры, получавших пенсию за выслугу лет, 200 рублей, то теперь в размере 1000 рублей. И вот так по всем категориям людей, которые вплоть до тех, кто получал 150 рублей. Да. Теперь оно получается в размере 850 рублей. Ещё один вопрос, который должен быть разъяснён нашим людям. Мы вот в этом, как говорится, процессе, на первоначальном этапе, должны, так я понимаю, за 15-й год выплатить все причитающиеся за один год суммы по вот этим объёмам, которые обозначены у вас. Вот люди должны знать, когда мы плохо разъясняем, получается так, что, получив одиножды такую пенсию, человек потом ждёт, что будет получать ещё раз такую же пенсию. Нужно разъяснять, что это надбавки были. Вот эти надбавки один раз в том объёме, которые должны были быть получены за весь год, выданы. Следующий, как говорится, месяц, это уже будет с учётом той маленькой или большой надбавки, которая причитается ему в течение одного месяца. Аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит Лашкьындар ақыҭа. Уахь ицара хықәкыс иаман 10000 шьаҭа инарзынаԥшуа ақыҭаҿ еиҭаҳау аҵәаҵлақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Иара убасгьы уи даҭааит Аӡҩыбжьа ақыҭаҿ иҟоу Шәкәырча аӡиа. Уахь инеира хықәкыс иаман аилахәыра «Скәырча Горизонт» аӡиа аҟынтәи аӷбақәа амшын ахь рнеиразы имҩаԥнагаз аусурақәа дрыхәаԥшырц. Аныҟәарақәа шымҩаԥысыз атәы Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥыза-министр иусуратә ныҟәара хацыркын Лашькьындар ақыҭа аҭаарала. Хәышықәса раԥхьа Урыстәыла иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны 15 гектар инарзынаԥшуа адгьыл аҿы еиҭаҳан аҵәаҵлақәа, аха урҭ ишахәҭоу еиԥш аҽаҩра аарышьҭуам, ашәыр аџьармыкьаҿ инаган иуҭииртә еиԥш ахаҭабзиара ыҟам. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, ашәырҵлақәа ханатә иааганы ианеиҭарҳауаз, ишыҭҵаатәыз урҭ аҭыԥантәи адгьыл иахьынӡанаало, аха урҭ азҵаарақәа усҟан ирзымхәыцит, хықәкыс ирымаз аиҭаҳара акәын ҳәа азгәеиҭеит агәынамӡара аарԥшуа аԥыза-министр. Алҵшәа амаӡам макьана. Иагьа ианалоуа сыздырӡом, избанзар, иԥхьаӡаӡамызт акагьы. Иԥхьаӡаӡамызт шаҟа аҭаху аарыхра, ааҵара, насгьы иганы аҭира, акагьы ирыԥхьаӡаз абри ауп, шаҟа ирызтәои гектарк аиҭаҳара. Аҵыхәтәан уажәы иалҵуа аӡәгьы издырӡом. Ус иҟаҵаӡом, аӡәгьы иҟаиҵаӡом ҳа ҳада. Иахьа ари аус зуаз урҭгьы еилукаартә ауп. Иҟаҳҵеит рҳәоит, акагьы алҵуеит, ҳа ҳхароуп. Аҵәаҵлақәа иахьазы аҽаҩра аарышьҭуам, иаҿу амаҷгьы хәаԥсоуп, аџьармыкьахь иузнагом, арахь ахарџь рацәа аҭахуп, ари азҵаара аӡбаразы амҩақәа азылхтәуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Аџьабаа даҳбалеит знык, ҩынтә, сынтәагьы ԥара ԥсахны, Знык, ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә ҳхәшәтәит, иаҳрашәеит, иҳархит. Ну, иаҭахыз зегь ҟаҳҵеит, аха алҵшәа ҟамлаӡеит, ақәоурақәа рацәаны иҟан, аџьабаа иҟаҳҵаз иаҳԥымлаӡеит, убриоуп иҟоу иахьатәи аамҭа азыҳәан. Шааны иҟало ҳаздырам, агьырахь аԥара иахьатәи аамҭа азыҳәан ирацәаны иаҭахуп. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аиҳабы иажәақәа рыла, арҭ аҵәаҵлақәа шьаҭанкыла рықәыхреи, мамзаргьы рааныжьреи азҵаара аҟаҵаразы ражәа рҳәароуп аспециалистцәа. Урыстәылагьы иҟоуп абас еиԥш ахҭысқәа, еиҭарҳаз аҵәақәа рыҿиара ануадаҩхо. Ҳара аԥышәа ҳамам, аха аспециалистцәа адыԥхьалазар, лкаақәак ҟарҵоит. Аҽаҩра бзиа аарышьҭуа, ахаҭабзиара ҳаракны иҟалозар, анапы адкылатәуп, ацхыраара аҭатәуп, мап анакәха, даҽа мҩак иазхәыцтәуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥхьа аспециалист дааганы, абри атәы иара издыруа аспециалист, энтомолог ҳәа дыҟоуп, егьиуп, агроном, абри атәы здыруа, абри аԥхьа, ари иахьа имариоуп, ақәгара ҳҳәап. Даагап аспециалист бзиа, акагьы лӡом иҳәар, иазлымҵугәышьо, нас, ауаҩы аџьабаагьы зибо, аҳәынҭқаррагьы аџьабаа забои. Аха уажәы абас иаахҵәаны аҳәара, са сгәаанагарала ииашаӡам. Очамчыра араион аҿы имаҷымкәа аҵәаҵлақәа еиҭаҳауп, зехьынџьара аҭагылазаашьа еиԥшуп, аха Лашькьындар ақыҭаҿы еиҳа иуадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Очамчыра араион ахада Хьрыԥшь Џьапуа иҳәеит, ас еиԥш адгьылқәа ахархәаразы аренда ҳасабла ақыҭа ауааԥсыра ирызныҟәгозар, рыҭара ишазхәыцтәу. Арҭ аҵлақәа аҽаҩра аармышьҭуазар, адгьыл ианаало ашәырхқәа еиҭаҳатәуп ҳәа ажәалагала ҟаиҵеит араион ахада. Абри иақәырӡуп аамилиок. Нас, егьызлымҵуа аҵиаақәа, урҭ аауԥхьаӡеит, иагәырхеит, инхеит, иаҳҳәап, 4 миллионк рыхә. Иара дақәшаҳаҭзар инапы анаҵаҩы 4 миллионк рыхә аҳәынҭқарра аҟынтәи аренда ҳасабла исоуит. Сара аринахыс иҟаҵатәу иутәу зегь сеиҿыскаауеит, сара сықәаарыхуеит абри адгьыл аҿы. Адгьыл ахә ишәеит, аҳәынҭқарра, аурыс ҳәынҭқарра иаанашьҭны аԥсуа ҳәынҭқарра инаҭама, инаҭаз ашәҟәаҿы иануп. Уи нахыс уи дахыҳәҳәаны уи аԥара ргьежь ҳәа аӡәгьы иеиҳәаӡом, аус иуаат, иҽеиҿикаат, ауаа идиԥхьалаат, аус иуаат, аӡәымзар аӡәы диԥырхагам, аҳәынҭқарра ацхыраарамзар акы ҟаҵаӡом. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ари аҵәаҭра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш еилкаам. Аԥыза-министр иҳәеит, ариаҟара аҵәаҵла ааӡаны аԥеиԥш ахьамоуа угәы узырхьо акы акәны ишыҟоу, усҟан иҟаҵаз агхақәа еиҭаҟаҳамҵап, азгәеиҭеит иара. Иара убас иахьа аԥыза-министр даҭааит Аӡҩыбжьа ақыҭа аӡиа Шәкәырча. Уахь инеира хықәкыс иаман аилахәыра Скәырча Горизонт аӡиа аҟынтәи аӷбақәа амшын ахь инеиртә аканал аҟаҵаразы имҩаԥыргаз аусурақәа дрыхәаԥшырц азы. Араҟа аусурақәа мызкы иалагӡан имҩаԥыргон аилахәыра Скәырча Горизонт ахатәы харџь ала. Урҭ ирылдыршеит аԥхьаҟа амшын аҟынтәи аӷба аӡиа Шәкәырча ихыланы ааҭгыларҭа аҟынӡа инеиртә аҟаҵара. Аԥыза-министр ирбан урҭ аусурақәа шымҩаԥысыз, аӡиа Шәкәырча аҟынтәи ӷбала амшын ахьгьы ицеит. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, аџьабаа зцыз аусурақәа ибзиан ишахыркәшаз, иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ишамыҳәаз, зегьы рхатә харџьқәа рыла ишыҟаҵаз. Ари аҭыԥ ҟаиҵеит, аӷба ааны абра иадгыло. Ари иаԥырхагаӡам, арахь, абри азона зегь шәымбо, аԥсшьарҭа ҟалан. Избанзар, ицқьаны иҟаҵоит, иманшәаланы иҟаҵоит. Сара исгәаԥхоит, ҳазҿугьы абыржәы иааҳго аинвесторцәа абри азыҳәан ауп. Абра иалҵуеит. Ари ԥшьышықәса, хәышықәса аҭахуп, абра ҳадгылан аус уажәы ҳалагар аҟаҵара. Пицунда еиԥшу ҭыԥхоуп. Аинвесторцәа ҳәа ҳазҿугьы ара ирацәаны аӡәгьы дмааиц, аха рхала иаҿуп, ари ала ҳара иаабоит, иуҭаххар ишулшо. Аӡиа ухылан амшын ахь анеираз аканал 150 метра аура ыҟоуп, аҭбаара 60 метра, аҵа аулара хметрак. Аӡиа иҭыгаз ахаҳәгьы уи аҳәаақәа рӷәӷәаразы рхы иадырхәеит. На сегодняшний день есть возможность для судозахода в озеро Скурча технических судов, для устройства уже отгрузочной инфраструктуры и для углубления фарватера до 6 метров. Иара убасгьы ҿыц ихҵан ацҳа, уажәшьҭа 100 тоннак инарзынаԥшуа аидара мҩанызго амашьына ықәслар алшоит. Аԥхьаҟагьы ус еиԥш иҟоу ацҳақәа хԥа ҟарҵараны иҟоуп. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит аԥсуа балерина қәыԥш Кристина Чкотуа. Иагьлыдиныҳәалеит Ваганов ихьӡ зху аурыс балет академиа дахьҭалаз. Аҟәатәи акультура аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аиҳабы Сира Аҩӡба иазгәалҭеит Кристина Чкотуа аҳәаанырцәтәи абалет академиа иҭалаз раԥхьаӡатәи аҵаҩы шлакәхаз. Лара лажәақәа рыла, Аԥсны акультура аҭоурых аҿы ари раԥхьатәи даҟьоуп. Сира Аҩӡба агәыӷра аалырԥшит артистка қәыԥш илыдырҳәало агәыӷрақәа лыҽшылԥсалтәу. Кристина уажәы 12 шықәса роуп илхыҵуа, Вагановтәи аҵараиурҭаҟны 8 шықәса аҵара лҵалоит. Рауль Ҳаџьымба абалерина қәыԥш лырҵаҩцәеи лҭаацәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит, лҵараҟны илыдырбало аџьабаа азы лара аихьӡарақәа лзеиӷьеишьеит. Ҳарҭ даараӡа агәыӷрақәа ҳамоуп, избан акәзар, ҳара иахьа, аԥхьан исышәҳәаз еиԥш, аопера аҟны зхы аазырԥшыз ҳара ҳаԥсуа милаҭ ирхылҵшьҭроу даараӡа ибзиан абрахь ҳарҭ ҳрықәгәыӷыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иахьа бара бызлагаз абри аԥхьатәи аус ашьаҿа, сгәы иаанагоит, илҵшәаханы, ҳажәлар рзыҳәан быхьӡханы бҟалоит ҳәа, ибзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара. Бнапы злабкыз зегьы, аусқәа зегьы бзыманшәалахааит еиԥш. Аԥсны Ахада иусԥҟала агәабзиарахьчара аусхк аҟны рылшарақәеи акыр шықәсатәи русуреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп. Гәылрыԥшьтәи араионтә хәышәтәырҭа апедиатр хада Изольда Гәыргьениӡеи, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа хада атерапиа аҟәша аиҳабы, аҳақьым-атерапевт Наталиа Лакербаиа, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа хада акушертә гинекологиатә ҟәша аиҳабы Емма Ҭаркьыл, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Ҭина Халбаҭ. Асасааирҭа Атриум Викториа аконференц-зал аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы Аԥсны асасааирҭақәеи аанҿасырҭа маҷқәеи ргильдиа аԥҵан. Ас еиԥш иҟоу ахеидкыла аԥҵара аԥшьнагеит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа, акурорти атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба, Аԥсны еиуеиԥшым асасааирҭақәа реиҳабацәа. Ари ахеидкыла аԥҵара хықәкы хадас иамоуп ҳтәылаҿы ԥсшьара иаауа еиӷьу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара, асасааирҭақәа еицырзеиԥшу азҵаарақәа рҳәаақәҵара, русеицура. Асасааирҭа рхадара агильдиа алахәылацәа ирымоуп алшара абри абизнес аҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа, апроблемақәа рыӡбара. Уи даара ус дууп ҳәа убас ҳгәы иаанаганы иаԥшьаҳгеит. Аԥхьаҟагьы аусура бзианы имҩаԥгахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Асасааирҭа Атриум Викториа аҟны аиҿкаара аҳәса политикаҿы иалоу имҩаԥыргеит ауаажәлар рхаҭарнакцәа рԥылара. Уаҟа хадаратәла излацәажәоз атемақәа иреиуан ииуль 10 рзы иазгәаҭоу ареферендум иадҳәалоу азҵаарақәа. Уи иалахәын аоппозициатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иқәгылоз азааҭгылон ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы иҟоу ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа, агәынамӡара аадырԥшит ареферендум амҩаԥгара иаҿагылоу рганахьала. Иара убасгьы ҩаԥхьа инаҵшьны иазгәарҭон ишақәшаҳаҭым 2014 шықәса маи мзазы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Аиԥылараҟны иқәгылаз ргәаанагарала, атәыла ахада иалхраан зыӡбахә ҳәаз ареформақәа нагӡамкәа иаанхеит. Ажәлар реидкылара ахьалыршам агәҭынчымра шрызцәырнаго аадырԥшит. Абри аибашьра дуӡӡа нхаҳгар, ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳаҳәшьцәа ашьа икарҭәаз, аԥсадгьыл ирхьчаз еидаҳкылароуп, пату ақәҳҵароуп, рааԥсара пату ақәҳҵароуп, ршьа икаҭәаз пату ақәҳҵароуп. Ари иахьа аҭыԥ сымоуп аиҳабыраҿы. Иахьа са изысҭаху сыуаажәлар хьаас исымкыкәа, сара исхылҵыз, сыуацәа, сҭынхацәа ҳәа ус акәӡам изыҟоу, сшәыкәыхшоуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахархәаратә математика акафедраҿ адипломтә усумҭа хьчан аԥсышәала. Али Порцхологлы аԥышәаратә комиссиа алахәылацәа агәра диргеит акомпиутертә программақәа аԥсышәала ицәажәар шрылшо. Атема иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Аусумҭа ахықәкы: Scratch 1.4 аԥсуа локализациа ахархәарала алгоритм абазатә конструкциа рынагӡара. Адипломтә усура ахьчара иара уигьы аԥсышәала. Али Ԥырцхә-Логла иҿаԥхьа иқәгылаз адҵа мариамызт, ахархәаратә математика адипломтә усумҭа аԥсышәала аҩра. Ус еиԥш аидеиа идикылеит инапхгаҩы Андреи Абыхәба, ахархәаратә математика акафедра адоцент, уи игәы иҭаикижьҭеи акрааҵуан, изылшагьы диԥшааит. Апрограмма ацәаҳәатә алгоритм рыла еиқәыршәо ирыхьӡуп ацәаҳәатә программақәа. Али итема: апрограммаркра ашьаҭақәа, асистема Scratch аԥсуа локализациа ахархәарала. Аусумҭа шьаҭас иамоуп Андреи Абыхәба шықәсык иназынаԥшуа аус здиулоз Scratch акомпиутертә программа ашкол хәыҷқәа дырҭаразы аԥсшәахь аиҭага. Али акомиссиа алахәылацәа идирбеит ԥсышәала еиҭагоу апрограмма ахархәара аиур шыҟало, уимоу, уи ала иҳасабын еиуеиԥшым аҳасабтәқәагьы. Хәыҷык аԥхьа исцәыуадаҩызшәа снарбеит, аха хәыҷык аус адулара саналага, еилыскааит, уеизгьы-уеизгьы ицәгьаӡам ԥсышәала атерминқәа аҳәара, баша ҳамышьцылаӡацт, избанзар, ус ҳгәы иаанагон ицәгьоуп ҳәа. Апрограмма Scratch ашкол хәыҷқәа аинформатика дырҵаразы шьаҭас иамоуп, иара еиҭагоуп 50 бызшәа инарзынаԥшуа рахь, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа бызшәагьы. Scratch ҳәа иҟоуп абызшәа, 51 бызшәа рахь еиҭаган иҟан. 52-тәи салаган сара аԥсшәахь еиҭазгеит. Убри аныҟала уажәшьҭа ари атеориа мацара мхаӡеит, апрограммақәа иаҳаҩуа аԥсышәала иуаҩыртә иҟалеит, аблокқәа аԥсышәала ахьӡқәа рнуп, убри зегьы иара убри абызшәа Scratch ҳәа иҟоу, 150 аҳәынҭқарра инареиҳаны рҿы ирҵоуп. Интернет иҭагало ахархәаҩцәа 12,7 миллион рҟынӡа инаӡоит. Андреи Абыхәба иҳәоит, алшара ыҟоуп ҳәа ҳтәылаҿы ашкол хәыҷқәа аинформатика рхатәы бызшәала дырҵара, арҵага шәҟәы аиқәыршәара иҽазикхьеит. Иара Scratch аҩбатәи аверсиа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Иҳәоит атермин ҿыцқәа шалеигало, аха убри аан урҭ ргәынкылара шымариоу. Ахаратә ахәыҷы акомпиутертә программа аԥсышәала идгалазар, анаҩс уи иҿыцқәоу иҩлар илшоит. Абызшәа уаламцәажәар иӡуеит, зегьы иаҳдыруеит. Умцәажәалар иӡуеит. Аха ацәажәара мацарагьы иазхаӡом, изазымхо убриоуп, атермин ҿыцқәа алалароуп, иарала ухәыцуазароуп. Ари уажәтәи атема уархәыцуеит, уархәыцуеит, ԥсышәала уархәыцуеит. Аԥсуа ԥсышәала дархәыцны, ԥсышәала апрограмма шьақәиргылоит, программирование ԥсышәала. Али идипломтә усумҭа акомиссиа алахәылацәа ахәшьара бзиа арҭеит. Аматематикатә анализ акафедра аиҳабы Ниазбеи Ԥачлиа иҳәеит, аусумҭа бызшәа цқьала ишыҩу иазгәаҭатәуп. Ниазбеи Ԥачлиа аматематиказы аԥсуа жәлар авторс дшамоу. Сара сгәанала, даара ирықәырҵеит ҳәа сгәы иаанагоит абри аусумҭа, иара аԥсышәала ацәажәара мацара, иара абызшәа ацқьашьа, иара ахаҭа анаукатә ҵакыла аҩра. Игуманитартәым амаҭәарқәа аԥсшәахь еиҭагашьа амам зҳәо рзы ари адипломтә усумҭа ҿырԥшыгоуп. Акомпиутер программақәа ԥсышәала изырцәажәо ауаа ирыбзоураны иҟоуп аҭагылазаашьа, урҭ рыҩра, иаанхаз уи ахархәара ауп. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаиасып аспорт жәабжьқәа рахь. Ҳтәылаҿы имҩаԥысыз аспорттә хҭысқәа рыхҳәаа ҟалҵоит ҳкорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи аспорт хан аҟны иаатит дзиудо азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәуеит 500-ҩык инарзынаԥшуа еиуеиԥшым Урыстәыла арегионқәа рҟынтә аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи. Аԥсны дзиудои самбои афедерациа ахада Михаил Чалмаз агәра ганы дыҟоуп ҩаԥхьа уи зыҩаӡара ҳараку спорт усмҩаԥгатәны ишыҟало. Мы все вместе надеемся, что мы будем его ежегодно проводить и доведём до мастерского международного турнира, который будет признаваться во всём мире. Аҳәаа нырцәтәи асасцәа гәахәала ирыдыркылеит ари атурнир ахь ааԥхьара. Иҟоуп традициала есышықәса иқәгыларц иаауа акомандақәагьы. Условия у вас есть. Ещё бы хорошее финансирование, и Абхазия пойдёт вперёд. Дай Бог, чтобы Абхазия вышла на международный уровень, чтобы было всё хорошо. Аԥсуа қәԥаҩы қәыԥш Саид Исмелиа раԥхьа иқәгылоу рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп. Имариаӡамызт. Сара исҭахын аурыс еиқәԥарц, аха Очамчыратәи аиқәԥарц еиқәԥеит. Ҳара ҳақәгәыӷуеит ҳаԥсацәа иааиртә еиԥш. Атурнир мҩаԥысуеит хымш, аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкыло зегьы иранашьахоит аҳамҭақәа. Аԥсны ирацәоуп адунеи зегьы еицырдыруа азыҟаҵаҩцәа, аспортсменцәа. Убас аӡы алаԥаларазы аспорт азҟаза, зҽаԥсазтәыз аспорти абаҩрҵәыреи разыҟаҵаҩ Людмила Фокина 70 шықәса лхыҵра лыдырныҳәалеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа, ахәыҷтәы спортшкол аиҳабыра, иагьланаршьеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба аспорт зыԥсҭазаара адызҳәалаз Людмила Фокина лџьабаа ахә ҳаракны ишьеит. Для меня большая честь то, что Людмила Николаевна, мы рады вас видеть сегодня у нас в комитете. Мы хотели бы вам вручить поздравительную грамоту. Людмила Фокина далгеит 10-тәи абжьаратә школ, нас аспорт институт дҭалеит. Уи анаҩс шықәсқәак роуп иҵуаз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ анылхырҵа. 1980-тәи ашықәсазы Олимпиатә хәмаррақәа рҟны ӡбаҩыс дыҟан, дчемпионуп аӡы алаԥаларазы. Лара илыдызныҳәалаз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит, илҳәеит агәаанагара шлымоу аҵәцареи аӡы алаԥалареи Аԥсны арҿиара шроуа. Больше можешь сделать, когда рядом с тобой плечо о плечо вот такие люди. Большое вам спасибо. Людмила Фокина аспорт азҟазацәа маҷымкәа еиҵалааӡахьеит. Лара иахьа уажәраанӡагьы ахәыҷқәа азыҟалҵоит. Уажәы ҳааины ҳаҟоуп иласу атлетиказы аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго ареспублика астадион аҟны. Абраҟа абар фышықәса аҩра олимпиатә мшы азгәарҭоит. Минуҭқәак рнаҩс аспортсменцәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аиԥхныҩларақәа ирылагоит. Иазгәаҭатәуп есышықәса еиԥш сынтәагьы зхы ԥызшәар зҭаху арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи шырацәоу. Атурнир еиҿкаауп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала. Зынӡа уи рхы аладырхәит 150-ҩык аспортсменцәа. Аҩра олимпиатә амш аартра далахәын Аԥсны амилаҭтә олимпиатә комитет ахада Валери Аршба. Аҵыԥхгьы хар амаӡам, сынтәа сахьахәаԥшуа иаҳа иаҳахеит, ранацәа ирыманы иаауеит. Нас абри шхәыҷқәоу, уажә иашьцыло лёгкая атлетика рымҳәо, иласу атлетика, абри хәыҷы данашьцылалак, нас иаҳа уахь агәцара икуеит. Раԥхьаӡа акәны ари атурнир Аԥсны амҩаԥгара аԥшьазгаз иласу атлетиказы азыҟаҵаҩ Лолита Назарс лоуп. Лара лгәацԥыҳәаны даҿуп ари аус, агәра ганы дыҟоуп ҩаԥхьа аҩра адагьы ари аиндаҭлараҟны егьырҭ ахкқәа шрылагалахо. С маленькой группой спортсменов, легкоатлетов, мы начали эти соревнования, которые проводятся во всём мире, во всех странах. И вот мы уже продолжаем шестой год. В этом году мы уже при помощи нашего республиканского комитета по физкультуре и спорту организовали эти соревнования. Аԥсуаа рыдагьы араҟа рхы ԥыршәон Аԥсны ҟаԥшьшьара иааз ахәыҷқәагьы. Аиҿкааҩцәа ақәратә категориа ҳәа еилых ҟарҵомызт, агәахәара змаз зегь ыҩыр рылшон. Исхыҵуеит фба, сара ибзианы избоит аҩра. Сара иахьа сан салгеит. Са бзиа избоит аҩра, иахьагьы сзымариан. Иазгәаҭатәуп аҩрадагьы ахәыҷқәа ишыздырхиаз рнапала иҟарҵаз олимпиатә тематика иазку асахьаҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа, иара убас еиҳа еиҳабацәоу ицәырыргеит адокладқәа. Аҩреи арҿиареи рҟны зхы аазырԥшыз зегьы аҽхәага бӷьыцқәеи агәалашәаратә ҳәамҭақәеи ранашьан. Асҭанда Оҭырԥҳа, Зора Бигәаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Июнь 27 асааҭ 17 рзы раԥхьаӡа акәны Аԥсны Пицундатәи ауахәама аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы иқәгылоит Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи академиатә театр ахәыҷтәы хор. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп еиԥшьшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәсыргәырӷьоит. Асабша уахынла маҷк ақәа леир алшоит, адыд мацәыс ацны. Амҽыша ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара уахынла 25, ҽынла 30, 37 градус рҟынӡа ишоурахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра.